Azul fell-awen. Ass-agi ad wen-d-awiɣ yiwen n lemtel, imi dɣa yella yiwen d taqsiṭ, yella yiwen yebɣa ad yezweǧ, iḥar ad yezweǧ, yezweǧ. Xlaṣ, tesserwa-yas lḥif. Tesserwa-yas lḥif, asmi yella célibataire yufa iman-is, mi seg wasmi i yezweǧ, yerwa lḥif. Dɣa yenna-yas: "Lliɣ d lbaz, lliɣ lbaz rtaḥeɣ, di tegnawt yezga unaḍer, lmakla i yi-d-yehwan ččiɣ-tt, tusa-yi-d ɣef lxaṭer. Seg wasmi i gren awri, ur wwiɣ iri, ur ṭṭiseɣ bla ḥebber." Ça veut dire, la vie célibataire akked winna mačči kif kif. Ɣir lemtel-agi qqaren-t ɣef yir jwaǧ. Ha-t-an amek.